Llynedd mi nath y lle herio 4 celeb i wneud stand-up am y tro cyntaf. Am fo hynna, ddoniol? Dros yr wythnosau nesaf fyddan ni'n dilyn mwy o wynebau cyfarwydd wrth iddynt ddysgu y grefft o gomedi cyn iddynt gymryd yr her eu hunan mewn noson byth gofiadwy Cymryd y Meic 2. Oh, shit! Oh, y daltio allan e! Yn mentora fydd 2 gomediwr profiadol, Philip Cooper Mae'n basically risk. a Steffan Alun. Bydd ni aros a gweld sut siaffydd ar bethau. Yn barod, da ni wedi cyfarfod y dyn bach, James Lysted. I choose you, corach. Heddiw, cyfle Steffan Alun ydy, a mae o wedi dod i cellbi Blaenau Ffestiniog. Be dwi ddim eisiau ydy rhywun sy'n mynd i fod yn anodd i weithio fo nhw, felly gobeithio na fydd egos, na fydd rhywun fydd yn anodd i roi cyfarwyddyd iddyn nhw. Hei, ti'n iawn? Hei! Sut oes i? Iawn, diolch, ti'n arall? Wel, oce. So... Dwi'n ei fod yn gwrando, mae gen i fi ffaroigo. Ie, wel, nes i weld ti'n meddwl, flippin' heck, na. So, na gyffroes. Dyma Geraint Iwan, cyflwynydd a DJ BBC Radio Cymru, sydd yn adnabyddus am ei raglen Geth a Ger, sydd ar yr awyr 7:10 ar nos Wener. Felly mae gen ti brofiad wrth gwrs o siarad a chynulleidfa mewn ffordd, yn does? Oes, wel, ar y cyfrif, ti'n sbio nhw ti allan, oes, gweithio fe radio, ti siarad i, Radio Cymru, filiynar o bobl rhwng y byd. Ond un mantais fawr iawn o radio, di sa neb yna sbio na chdi negoes. So, os gen ti syniad am y math o ddeunydd ti'n bwriadu gwneud? Dwi wedi bod yn gwachod lot o beth ar YouTube i dwyn bethau o bobl eraill. So, pa ddigrifwyr, pa rei sy'n apelio? Pan ni'n tyfu fyny, o'n i wrth y modd efo Frank Skinner, oedd nid i gorau fi'n tyfu fyny. Ond cwbl oedd o'n siarad am yr rhyw ar eici. Ac efo fi'n gen athro ac yn gweithio BBC, dwi'n mynd eitha siŵr gen gyda fi na. Wedyn mae gen i Jack D, obsessed o Jack D, ond mae o yn flin drwy'r adeg a dwi ddim. Mae Geraint yn amlwg yn berson doniol yn barod ac yn berson diddorol iawn. Dwi ddim yn poeni o gwbl na fydd gan Geraint ddigon i drafod. Os gen ti syniadau felly am pa fath o ddeunydd gen ti? Oes, trwy cymryd beth o bywyd go iawn, so enghraifft mae'n hanes meddygol i. Dwi'n meddwl eitha doniol, so dwi'n licio gweld unrhyw sy'n gallu matcho. Dwi'n lercedd eitha 1000 o bethau, gymaint o bethau sy'n mynd o'i le, ond sut ti'n mynd i siarad am hynna efo ddim? Ie, bosib bod hwnna'n ormod o risg am gig cyntaf, ond gen i weld, newn ni weld lle mae'r cydbwysau. Gael sut lle da ni fynd, e. Siwr o fod mae'r her cyntaf ydy cael y perfformiad yn y fan ar lle. Mae'n gallu bod yn anodd i rywun sydd wedi arfer ag un math o berfformiad i addasu a creu perfformiad sy'n briodol mewn stand-up, felly am hwnni mae dyna fydd y cam nesaf. Reit, mae dy gryfderau di'n amlwg, da ni wedi trafod digon ar reina, felly mae'n amser i ni ddechrau gweithio. A i fi, y cam nesaf ydy i ni edrych ar sgiliau llwyfan, felly mi ydyn ni wedi llwyddo i gael gwestai arbennig i'n helpu ni. Iawn, Ger? Iawn o? Dwi'n ti? Iawn, sti? Iawn? Reit, so dyma sy'n angen arno ni. Mae Geraint yn brofiadol yn siarad â chynulleidfa ac yn parablu, fel ydyn ni'n dig yna, felly beth sy'n angen ydy sgiliau llwyfan. A felly dyna pam wyt ti yma, wrth gwrs. Fan dwi yma, iawn. Achos oedd Ewys Gwynedd ddim ar gael. Na, dwi'n dweud, budget i selen. Geraint yn amlwg ddim angen help efo'r jokes, ond mae frontman mwyaf sexy Cymru ar ôl Ewys Gwynedd, Osian Candelas yma i roi tips am sut i ymddwyn ar lwyfan. So, be fydde ti'n dweud ydy'r peth cyntaf i feddwl amdano fo o ran cyflwyniad ar lwyfan? Wel, peth gyntaf dwi'n meddwl am cyn mynd i gig ydy adre, dwi'n meddwl be i wisgo. O, dwi'n gweld o'n helpu'r perfformiad o ran, oce, ti'n mynd i'n y gwaith, ti ddim jyst yn troi fyny yn dy ddillad bob dydd. Os wyt ti'n gerddor, cyn gyntaf ti'n dal gitar, mi wyt ti'n gerddor. Os fel stand-up, os gen ti ddim byd, mae gen ti microffon, mae mor hawdd jyst edrych fel just boi yn ganol tafarn yn parablu. A yn enwedig yn y gig anodda, dyna reol mewn stand-up ydy, yr anodda di'r gig, y smarta ti'n gwisgo. A Trons Glan. Trons Glan. T'w gwybod, dwi'n hollol siŵr pan dwi'n gytuno i wneud o. Oedd o jyst, mae'n ystod un o'r pethau yna, lot yn dweud,
Alla ni di fwynhau bethau trio bethau newydd. Mae lot o bobl yn dweud munud ti'n mewn iddo fo, os ti'n setlo mewn, mae o'n very enjoyable, a dwi'n gobeithio fydd o. Ella fydd o ddim. First impression, dwi'n bynnag yn Gymraeg, de? Ie. Dwi'n meddwl bod hwnna, mwy na lai, y peth pwysica mewn gig, unrhyw fath o berfformiad ti'n neud. So ti'n ymlacio, de, bod yn hollol aderus. Os dwi'n gwneud tip, de, rwan bach wahanol efo stand-up, cyma'r meic, de, gafel yn hwn, a syma fo o dy ffordd di. Wedyn, ti fo'r rheolau'r llwyr wedyn, dweud, o dy lwyfan. Dydy hwnna ddim o ffordd yn blocio ti ar gynulleidfa. A fatha, ti'n cael ymlaen, deud helo, sbia ar bobl, de, fatha, sbia i llygad, na eistedd fan o'n. Sbia i llygadau ni iawn, pan ti'n dod ymlaen a deud helo. Mi oedd sesiwn osian yn ffantastig, a nes i ddysgu pethau sy'n byth gwych, achos mae byd cerddor mor wahanol i byd stand-up. A mae angen bod mor hyderus fel cerddor, felly do, ges i ambell dip i ddefnyddio'n hun sy'n byth gwych. Yr unig beth eich ddeitha ti dim ond i pob look. Diolch yn iawn. Wrach dda i weld ti os dwi'n rhydd. Mae'r hyn o bryd mae heddiw wedi bod yn canolbwyntio ar sut i edrach, sut i wisgo. Eto, hynna ydy'r rhai pethau pwysica, pethau dwi ddim wedi meddwl amdanyn nhw. Ond gobeithio hwn, dwi'n rhoi bob dim at ei gilydd yn yr ychydig wythnosau nesaf. Dwi wastad eisiau i rhywun wneud yn dda, ac os dwi'n mentor ar rhywun, dwi'n teimlo bod yna fai arna i os dyn nhw'n methu. Ond efo Geraint, mae gymaint mwy o bwysau achos dwi ddim eisiau gadael Geraint lawr. Mae'n berson mor ddoniol, mae'n llawn straeon, byddai'r peth yn dorcalonis tasau gig o ddim yn mynd yn dda. Dwi'n meddwl bod o'n doable. Bod o'n dda ac yn ddoniol yn beth hollol wahanol, de. Ella fydd o ddim. Ond dwi'n meddwl an fedra i, dwi'n gwybod beth dwi fod i wneud a beth fydd o'n edrych fath am 5 munud. Nes ymlaen ar Cymryd y Meic. Mae lot o bullshit rhwng beth dwi'n dweud. Mae Steffan a Geraint yn gweithio ar y sgil o amseru. Heriad i job, mae'n bwyty crand yn Gaerdydd. OK, so ti'n swnio'n rhy artificial. So, Yn gynharach ar Cymryd y Meic, mi wnaeth y comedian Steffan Alun gyfarfod ei ddisgybl y DJ Geraint Iwan. Mae gen fi fforoigo. Wedi cael tips llwyfan gan neb llai na Gosian Candelas. Ti'n cael ymlaen, deud helo, sbia ar bobl, de, fatha. Mae Geraint, Pob look. nôl efo Steffan yn Chapter Arts Caerdydd i ddysgu am amseru. Wel, Geraint, mae wythnos di bod ers i ni gwrdd, so ti di bod yn meddwl am syniadau neu rhywbeth? Dros wrth dwytha, dy bod yn trio cael rhyw syniadau at ei gilydd fath o ddweud, o gynnu fi lot o straeon. So dwi'n trio torri nhw lawr fath o ddweud, chyto mewn 5 munud cyn i. A nes i sgwennu set, dwi'n siarad efo. OK. A wedyn nes i ista lawr a darllen drwyddo fo, a mae o'n 13 munud o hir. OK, reit. A mae hynna os dwi'n brysio. A dim laughs. Ie, a dim laughs, ie. Dim gallu lle laughs. OK. Be dyn ni'n mynd i weithio arno fo heddiw wedi just yr amseru. Mi na i osod y cloc am funud. A pan fydd munud yn dod i ben, mi fydd i di'n clywed y sŵn yma. OK. So just i ti gael teimlad o faint ydi munud. Bosib bydde di spot on, felly allwn ni symud ymlaen yn gyflym. Gewn ni weld. OK. So, mae gen ti dy stori? Oes, dwi'n meddwl. 3, 2, 1, go. Reit, oedden ni mewn bwyty neithiwr yma'n Gaerdydd. Dwi wedi bod yna unwaith o blaen, ond o'n i'n gweld hogan oedd yn gweithio yna o blaen, a nath i ffeindio ffordd a gael diodydd am ddim i fi. Geraint ydy Geraint, sy'n byth gwych, ond mae hynny hefyd yn golygu bod yna rai heriau yn wynebu ni. Mae'n sicr yn gallu siarad, a mae ganddo fo straeon ffantastig, a mae'n gallu gwneud y straeon yn ddiddorol iawn. Problem ydy diddorol ddim cweit yn ddigon da, mae angen iddyn nhw fod yn ddoniol. So ni'n eistedd lawr yna deithio nhw eto, I'm waiting for somebody, ni'n eistedd lawr, ni'n cael drinks am ddim. A wedyn, ar ôl y trydydd gwaith, nes i ffigur allan bod na rhywun yn gweithio yna y 3 gwaith. Sy'n golygu, o'n ni'n edrach fatha, probably, y loser bach tew na. A dyna ni. Swn o'n ffitio mewn iddo. Reit, so mae gen ti deimlad o ba mor hir ydy munud. Mae lot yn fyrrach na ti'n meddwl mae'n mynd i fod. Swn i'n gwybod wan, swn i'n dim brysio nhw. Ond trio cael i'r pwynt yn gynt, dim ond i'r pwynt. A dyna'r peth, trio ffeindio ffordd o gyrraedd, reit, be ydy'r pwynt diddorol neu o ran stand-up, y pwynt doniol nesaf, a pa mor gyflym allai gyrraedd.
Ac os oes na ddarna doniol yn nhw. So dyna newn ni nesa. Edrych hyn, di dysgu lot bore yma, chwarae teg Steff, pethau swn i byth yn meddwl amdanyn nhw. So, dwi wedi arfer perfformio ar radio mewn un steil, mewn un ffordd ers bron i 4 mlynedd. So, mae trio newid hynna i gyd mewn bora ar gyfer un perfformiad. Mae'n eitha anodd, tricky, ond mae'n rhaid i wneud o does. Mae Geraint yn perfformio fel cyflwynydd radio, sy'n naturiol wrth gwrs i gyflwynydd radio. Ond y broblem ydy, mae hwnna bron y gwrthwyneb i'r ffordd mae stand-up yn cyflwyno. Di cyflwynydd radio ddim yn gadael saib ar ôl unrhyw beth. Mae digrifwr yn gorfod gadael saib ar ôl jokes, a mae Geraint yn amlwg yn ffeindio hwnna'n rhywbeth mor anodd i oresgyn. Angharad i yn gweithio mewn bwyty crant, bwyty anferthol o grant lawr yn Gaerdydd. Fel fyddi dweud, yr ffordd dwi'n gwisgo, dwi'n di arfer mynd i bwyty crant, lle oedd y ffaith bod fi'n cerdded i mewn iddo fo... Oce, stop. Ti'n siarad fel cyflwynydd radio. Dim stops, dim breaks. A cyfeillgar ag agos atrwydd. Mewn stand-up, ti bron eisiau bod bach yn smug. Ti eisiau bod y person bydde ti ddim eisiau treulio amser efo nhw mewn tafarn. Mae yna dric lleisiol ti'n gwneud i fod yn gyfeillgar lle ti'n mynd fyny ar y diwedd. Lle fel bod petai popeth yn gwestiwn. Achos wedyn mae'n gwneud i ti fod yn llai bygythiol. Siwr o fod bod hwnna'n dechneg gwych ar y radio, mewn stand-up mae'n erchill fydd neb yn chwerthu'n y gwestiwn. Am bod fi ar llwyfan, mae rai chdi werthu beth ti ddeud. Hollol wahanol pan dwi'n adro stori efo neb yn sbio na fi. Mae sgiliau gwahanol yn siarad ydy. So mae defnyddio'r corff, hwnna di'r sgil fwyaf o'n i'n di meddwl amdano fo gwbl mewn ffordd. O'n i jyst i disgwyl sefyll ar llwyfan efo microffon a jyst adro stori iddyn nhw. Ond dyma'r hawdd yn anffodus. Be o'n i wedi gobeithio cael gan Geraint oedd symud o fod yn gwbl naturiol i fod just bach yn fwy perfformiadol falle, just i berfformio fel rhywun ar lwyfan. Mi oedd hwnna'n amlwg yn anodd i Geraint ac oedd y perfformiad braidd yn rhy artificial, yn rhy bell i'r pegon arall. Gyda nghariad i job, mewn bwyty crand yn Gaerdydd. Oce, so ti'n swnio'n rhy artificial. So, achos ti'n swnio fel bod ti'n adrodd ar lwyfan, ti'n swnio fel bod ti'n dysgu, a mai yn gyffro mwyach. Dwi'n eisiau meddwl, dwi'n trio yn ymhen, dwi'n trio meddwl, achos dwi'n neud eich di fo ma'n. Dwi'n meddwl ar radio am bod fi'n meddwl am neud ei un person. Dwi'n siarad fwy straight, rwysyd. Fel lot o bullshit rhwng beth dwi'n dweud, dwi'n meddwl. Fath yma fysa chdi mewn peb deg un ti drwy nos i ddyn nhw, does? So mae jyst trio chwynnu brawddegau dy hun yn eitha... eto wbeth dwi'n rhaid i ddod meddwl amdano fo. Be sy'n ymhoeni fi fwyaf ydy'r syniad y bydd Geraint yn cyrraedd y llwyfan ac yn anghofio'r sgript yn llwyr a jyst yn adrodd y straeon yn ei ffordd naturiol ac yn sydyn yn colli'r punchlines na. A bydd ganddo ni 5 munud diddorol iawn, ond heb lot o chwerthin. Fy rai fi fynd ar YouTube a dwy'n mwy o jokes fel boli just uffyn yn mewn, dwi'n meddwl. Hwna di'r unig ffordd mlaen. Mae yna wythnos i fynd, mae Geraint eisiau gwneud yn dda, dwi eisiau Geraint wneud yn dda, mae'r ddau ohono ni'n mynd i wneud y gwaith. Dwi'n ni sbio drwyddo fo, i wisio'r skills da ni wedi ddysgu heddiw, a just chwynnu'r lot yn allan o'n fo. Tro nesa'r Cymryd y meic. Iawn et, Sialin? Oedd e'n mynd tipyn bach yn rhy bell rai weithiau. Oh, shit! Yeah. Oh, God. Wel, dim...